Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yis-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Syagi seg lǧit n At Ḥemmad, ass-agi nemlal-d Amin, nemlal-d aṭas n wiyaḍ, ama d lxalat, ama aṭas n yinebgawen i usfuggel n wass agraɣlan n yimɣi i d-thegga tdukla Imɣi akked lǧit-agi n At Ḥemmad. Azul a Amin. Azul fell-awen, madame. Amin d yiwen i d-yettarran akka tiɣri am yal tikkelt mi ara d-siwlen akka igerdan, neɣ ad k-d-sawlent les associations, neɣ leɛmer d-nniḍen a Amin. Bien sûr. Lferḥ-ik d lferḥ n yigerdan? Bien sûr, ilmend n lferḥ n uqcic, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ala. Ama teɛyiḍ, ama... Même si ɛyiɣ ad ruḥeɣ. Yettma mi ara twaliḍ akken yefreḥ wegrud, tferḥeḍ yid-s? Bien sûr, d win iṣeḥḥun. Akka, Amin, ahat ad d-tessiwḍeḍ akka kra n teɣri i wid i ɣ-d-yettmuqulen. Bien sûr, ad s-iniɣ azul fell-awen, ansuf yes-wen. Ad wen-d-iniɣ ass-a, ilmend n lɛid n tzemmurt, nexdem ṣṣbeḥ-agi nettoyage. Bɣiɣ kan ad ssiwḍeɣ i warrac i yettḍeggiren di lqaɛa, ilaq ara ttḍeggren. Wah Rebbi win d-iruḥen ar da, ama s Iwaqquren, ama s At Ḥemmad, ama ad yeddem asaci, ad iger akk ayen ilaqen ar daxel, ad t-yawi, ad t-iḍegger di la poubelle. Tanemmirt a Amin, akka d-yenna, yella-d leqdic akka dagi d amesbaɣur, ama d ajmaɛ akka n werṣaḍ. Ayɣer mi ara teččeḍ ad tessamseḍ tawennaḍt anda telliḍ? Tawennaḍt tekki di tezdeg n yiman-ik, ma zeddigeḍ ilaq ad tessizdigeḍ anda telliḍ. Bien sûr. Ur yecbiḥ ara kečč ad tiliḍ zeɛma zeddigeḍ, anda telliḍ ur zeddig ara. Yecmet muɛaf daɣen, ad teqqimeḍ di twennaḍt anda ur zeddig ara lḥal. Yecmet mi ara d-iruḥ uberrani ad d-yaf akken yemsex. Yecmet ula fell-ak ad teqqimeḍ di twennaḍt temsex, tumes, neɣ aberrani mi ara d-yekcem ad yeddem tikti n diri ɣef temnaḍt-nni. Tezdeg d lɛali, d taseḥbiber ɣef tezdeg, ibeddu-d deg uxxam, tessizdeg lǧetta-k, tessizdigeḍ amkan anda telliḍ, i wakken ma aṭṭanen ur ttilin ara. Ah oui. Tuget n waṭṭanen keččmen seg leɛfen, ḥaca-twen irkelli. Amin, ahat tessiwḍeḍ akka i Yamina Imɣi kra n wawal? Oui, ad s-iniɣ azul fell-am. Ɣas akka ulac-ikem ass-agi, mi kemmini daymen telliḍ deg wulawen-nneɣ, isem-im yella, l'association-inem tella, aḥuddu aḥunnu fell-am, ncallah ad ɣ-d-tuɣaleḍ bxir wa ɛla xir, nettmenni-am ccfa s lɛejlan ncallah. Ncallah, Yamina, ayen teẓẓiḍ ass-agi yemɣi, u mazal ad yemɣi, ad d-tuɣaleḍ i wakken ad yegmu ugar. Win iqeddcen s tezdeg yetteffeɣ ar tezdeg, d tezdeg-agi i d-nessawal akka. Mazal daɣen ad d-yili wuẓẓu n ttjur ama deg Tala Rana, ama di Ṣṣeḥriǧ. Qqimet-d akked Tmaziɣt Musawi akked tdukla Imɣi i wakken ad twalim aṭas n umaynut. Syagi seg lǧit n At Ḥemmad deg Imceddalen n Tubiret, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat.